Africains, nous Africains, nous sommes fatigués, épuisés des catégorisations dans lesquelles les uns et les autres veulent nous mener. Nous mettre sous la coupe de telle ou telle puissance est une insulte, du mépris, du racisme vis-à-vis d'un continent de plus d'1 milliard 300 millions de personnes. Nous ne sommes ni pro, ni anti-américains, ni pro, ni anti-chinois, ni pro, ni anti-français, ni pro, ni anti-russe, ni pro, ni anti-turc. Nous sommes tout simplement pro-africains. C'est tout. Chers Guinéens, chers compatriotes, lan salmina on, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon. Ɗon anndi Samsi pitano hakkunde men, ko chauffeurjo dogoowo Lagine Dakar, haray kala marɗo kaɓɓun, hawjiraakun. Ko woni o nattata o ko fure. Fure ko yoɓi prix o, Samsi pita nattata mo. Mo maayi maayani hoore mun, haray ko yo wattine ka maayi ɗon. Ay ɗon anndi alaa mo alaa gaño. Ay marɗa tabun cigarette, haray gaño ma no ɗon. Ay ka Facebook ga, ay ɓe no ga ka. Ehe, ka TikTok ma ay ɓe ma ɓen no taw. Menen mo maayi maayani hoore mun. Hakkunde Allah, tere ɓen kullun ko fenan ma. Mo nani ɗo e woyo ɓeydu volume. Innen ɓe hiɗen e jam. Jam mo Gine mari on, jaa e kisiyee, sabuna ɓe wi'i, ñande o ñande ɗa yaara ɓaawo, haray no hulɓinani tagaaɗo hulɓiniiɗo on. Haray ko atti kon tawɗen salmina ɓe wonirɓe ka YouTube, wonirɓe ka Facebook e ka TikTok fow. Lanndo si tawi tana o alaa e maɓɓe. Ɗen anndi non tala alaa e maɓɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe yiitidi hannde kadi ɓe tintidi. Ɓe tawi kadi ko maa ɓe ƴewto Paykour Saare no woowiri non. Haray ko atti kon ɗen salmina taw kala townuɗo kollum waɗi ɓerkun, haa watti ɗon kadi partage go, ay ɗon anndi ko jamaa o yaadete non, hara ko faamuɓe ɓen. Ay meeɗi wi'ude sen yaada en faamondiray. Ay non si no yaadeede hara alaa ka faamondireede, ɗum ɗon haray naasu e moƴƴude. Ko ɗum waɗi si men wi'i, si en yaaday, en faamondiray. Awa ko anndingol on maninkaaɓe ɓen ukkondirii ka parti UFDG. Maninkaaɓe ɓen, ɓe ukkondirii ka parti UFDG ton. Hannde waka pew waru hoore waɗa ton. Haray tuɗe newru nanon haala fewndii ka ko woni arde entre Kankan e Conakry. Haray si Allah jaɓi en anndintinna e peuple on. Ko accident hulɓiniiɗo waɗi Kindiya, tato lutti ɗon. Haray non en haalanii jamaa on, masinji ɗin yiɗaa sama kala. Masin e bare, anndaa jom mun si sofii. On faami ne? Haray en anndinay jamaa on mo no moni militant anndaa ɗum. En haalanii jamaa on ɗii masinji wanaa ko fijiree. Wuttugol doroogu en, ƴetta oto wi'a no dogude ka autoroute en, ɗum kelɗaa. He? Wolanee jamaa on, mayde mettaa heɓude. Nii nii ko jam metti heɓugol. Fewndo nii Conakry no elta e bandiyaagal. Aa mo ñaami ko ñaami wo. Wi'i doginiray no doginiri wo. Laakara woɗɗataa mo. Eneele Labe Saare hanki wulluno ton. Ko paykoy njowoy woni ko maayi e nder diide ndiyan. Awa ɗum ɗo kadi ɓe faalno waɗugol politique on faami ne. E wallen jama on ɓe potto hakkundeeji men, inchallahu. No woodi yimɓe ɓe mérita ndaarugol ɗo hay seconde gooto. Voilà. No woodi yimɓe tawɓe no moni. Menen kala moniiɗo, ɗen wi'i on tigi yahu, jokka haaju mum. Enen en ɗaɓɓa e ko ɓe ɗaɓɓi kon. Mi wi'i tun ay enen hiɗen fotti. Hiɗen faamondiri. Message ji men ɗin no jaɓa e leydi Lagine ndin. Haray ko ɗum woni le plus important. Jooɗee ɗon, o yi'i on haalay haa ronkon, ɓurɓe on aray. On yani e Paate Moloko, ko ɓuri Paate Moloko ari. E nder o vidéo ɗo en ndaari en tawi kadi ko ma weltanuɗen Moussa Moïse Silla. Ay ko nafa kan wulletee. Mo waɗanii mo maa waɗiima, mo waɗii mo maa waɗiima kadi. Haray ko anndingol on, on fow on yi'i tonton Lama Sidibe. Alaa ko ɓe yimaano ɗoo. Kono mi wi'i on, pullo moƴƴo on yaawu seedude. Ndaaree tun jikku woɓɓe, kono enen monanaaki ɓe ka. Enen kala ko fewndii ka leydi men en wowlay. Enen en sokkaa juuɗe e giɗo gaño. Ko reenagol, anndingol jamaa on, ñande woo on perday woni. Anndi min mi haalanii on hee, ko neeɓi neeɓi. Ko gookiiji ɗi eggata acca seere nden. Mo ɗaɓɓii goonga, ñande woo ñande hiɗa ɗaɓɓa goonga. Ñande goo a yeƴƴitoto ɓaawo maa, yi'ataa e gooto ɓaawo maa. Seedee ɗun ko goonga, ndaaree alhaali UFDG on. Mi wi'i tagaaɗo, ñande fini weeti o hiɗa ɗaɓɓa goonga, an gooto to ñaama. An ko an tun tooñaa. An ɗa ɗaɓɓa tun raison. An hay gooto waɗaa ko moƴƴi, ko an tun kelɗi. Mi wi'i si bano Adama wa'ii non, a yi'ay alhaali makko on. Min mi haalanii on, e piiji ɗin, mo kala jooni ndaaranay hoore mum. Ce qui est plus important, enen en jaabondirtaa e jaasuɓe ɓen. Na enen haɗi ɓe laamu, na enen haɗi ɓe doole, na enen haɗi ɓe ko ɓe faalaa. Mi nanii non woɓɓe goo no wi'a wo yo fulɓe Lagine ɓe wawa ɓe fulɓe Burkina. Hee. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alaa ko alaa dille. Alaa ko alaa dille si huɗaaɗo waajike ma. Wallay billay tallay si a ƴetti, a yi'anay hoore ma. Si pullo Fuuta comportorike wa ɓe fulɓe Burkina. Allahu akbar. Ɓe wi'i, wo guri mbabba feɗɗay luubeede. Ɗum ko goonga. E mi anndinay on. Fulɓe Fuuta ɗon mari ayɓe jeyaaɓe e ngol leñol men, yo Allah dande en pehe maɓɓe ɗen. Wano Moodi Sori Bari en, wano ko ko ɓe wiyata Tabital Pulaaku International en. Si pullo Fuuta woɗɗitaaki ɗum, ɗum no ewa CEDEAO, no ewa Union Africaine, no ewa Nations Unies. On anndi min, ɓe waawataa wonande goongaaji an ɗin, hay hakkille an ɗen no hecci ɓe. Mi haalana on ɗoo hannde ko fewndi. E wo piyan koɗo mi piye koɗo ko tampere hoɓɓe. Min Allah waɗi, wanaa min soodan ma internet. Wanaa min soodan ma téléphone. Wanaa min waɗi ya abono ka page an ɗoo. Sa ari a yenni ɗoo, min ɗum mettataa lan. Anndi fii honɗum? Parce que toujours, ñande o anndi a tawaama e wiiɓe ko ayɓe an, a waawataa wonde ɓaawo an, ɗum ko go'o. Ɗimmel ngel, min ni ya potto ka page an, a tawi ɗum ɗon kadi a waawataa, parce que ɗa anndi Paykun Saare woni ka ƴiiƴam ma, a waawataa ittude ɗum. Sa ndaaray lan haray a alaa e jam. Min ni ma jooni sa ndaaray ɗoo neeto. E mi haalani on min, naa mi goreejo mon fii yewtere maa fii anndugol ko yewtetee. Ko menen anndi ko honno jaɓaa mooɓirtee. Ko menen anndi ko honno yewtere yaarata. Menen wanaa takko haala. Mi haalani on alaa mo supportotoo yaara yeeso. Seede ɗum ko goonga. Ndaare ɗoo Wadadi Game. Anndi si miskiino supportiima, a yi'ay anniyeeji makko ɗin. Awa hannde nde la yi'a ɗoo, ɓe anndi si tampuɗo supportiima, haray tampuɓe yiidi. Si tampuɗo yiɗiima, o miijotaako ko moƴƴi goy. Awa ko ɗum waɗi mi haalanno Wadadi Game ɓe ɓe o jokki, o yanngotaako o ɓura Lama Sidibe. O yanngotaako o ɓura mo. Kono pullo Fuuta, mi nani woɓɓe no inna o, Wadadi Game, ko ɓe suspendir ma, ko fii ɓe añu ma. Jooni non ay onon ɗon yiɗi mo. Allah waɗi Europe no wooda. Organisé ɗon ko wi'etee kon, he Bercy, ma waɗon Stade de France, ay ɗon mari doole, he. Hannde ko mbuuɗi ɗin. L'argent ne connaît pas le neene gooto. L'argent ne connaît pas ni papa ni maman. L'argent ne parle pas chinois, ni français, ni anglais, ni rien. L'argent n'a pas d'amis. Donc, ɗaɓɓi mari no ɓuri anndugol jogiiɗo. Ono o wi'ɗo mari fow. Supportuɗo on wo doginta e otowal moƴƴal. Nana ɓeyna ɗo kaari ko intérêt mum on jokki. Kon woni politique. Politique ko intérêt on waɗi lien yimɓe ɓe. Ko intérêt on de wanaa fenaande nde. Anndi mi haalanii fulɓe ɓen yaajingol ɓernde mun nden e goongaaji ɗin no kelɗi. Leadership leñol wanaa gere, stratégie. Maninkaɓe ɓen o yi'anke ay ɓe keppiiɓe, ɓe fow ɓe yawno ɓe jeeji, ɓe waali ka palais, ɓe lattini. Ɓe waali yeeso Jiba Jagite, ɓe waali yeeso Ammara Kamara, ɓe waali yeeso Bala Samura, ɓe neli yo waaloye yeeso Général Mamadi Doumbouya. Fewndo men wi'i on ɗo yo Aliou Ba jeeju yalta. O wi'no non so o waɗi ɗum hara o luuti e pullo Fuuta. Min ni, ok. Min en gerdata. Min ko mi waawi ko approuvugol solution. Min ni Aliou Ba, sa yahi haa a woni ka ɓaawo baafal, haray a alaa doole. Tagaaɗo si a anndii mo waawu ma, a jeeja ma e ɓaa doole makko. Jooni non hannde, on tertike Aliou Ba ka, hannde ko fii Wadadi Game wonɗo wolde. On non kadi on jokkay mo haa ɓe soka mo, ma haa ɓe kinapa mo, ma haa ɓe wara mo, ay ko ɗum woni golle mon ɗe. Onon kala pullo Fuuta mo yiɗon no fokkiti non, on gera yaa waro mo. No yurmi. Ɗum hino yurmi. Ndaare ɓe bonni carrière paykun kun. He? Ndaare hannde o wi'eteeɗo Himra. Ko ɓe woni rappeur, jooni non o bonni paykun kun. Ndaare, ndaare mo jaɓaali fenaande mon nden. Striker, o zuwa e Allemagne. On o haajaaka e haala birdi birdi, on o jokki rappu mum. Pay ko markun needi. Alaa problème. Neyi haa way wa baali. O enteɗo estarakeer, alaa problème few. Paykun kun darta goɗɗo e gite bonɗe. No rappa ko newi, a nanta rappa yenna, o tawaaka e ɗum. Kono a yi'i on ɗon, o wolta fii makko fewndo ɗo. Ko ñande kala o wi'i ɗo Dumbuya yalton ɗo, hii hoo, hii hoo, hii hoo. Awa on gerda e mum. Anniyeeji mon ɗin on hettay yimɓe bonɓe. Min ni anniyeeji mon ɗin on hettay. Menen non groupe amen on. On watta men ɗum. On fenay. Min mi haalaniima soutien tampere. Ta tawi mi tawaaka. Min tamo wallanno men tampira. Min kala mo wallata lan no men hettoɗa miɗo déteste ma. Petit, wanaa fidélité ñaametee nani. Petit, wanaa gikke dekketee nani. Petit, ndaaran hoore ma musique wanaa baraaji nande la nana ɓe yawo Fuuta fof no ɓaawo waɗo digge Fuuta homɓe. Haaju Fuuta e rappeerjo. Diiwe Fuuta ɗen no haajaa e ñamakalaajo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diiwe Fuuta ɗen. Diiwe Fuuta ɗen haaju maɓɓe no e ñamakalaajo. Seɗoowo laala wutta tambi. Haaju Fuuta e ñamakalaajo. Yo Allah dandu en. Ko ɗum wiyeten e Pular e yurmeende Allah nden tippo e paykun kun. Ɗo haaju Fuuta e ñamakalaajo. Haaju Fuuta e ñamakala bidon. Ha? Haaju Fuuta e ɗum. Ami ɗaɗa ɓe dawo Fuuta ɗo ɓaawo makko. A jaldi e jalayɓe ma. A jaldi e jalayɓe ma. A jaldi e jalayɓe ma, mi fenanaali ma. Ay, ko ɓe wiyata ma o courage. Courage. Non, non, honto courage otoɗaa? An a dadike haa ɓe ukki ngesa ma mban yiite. Ɓe inna ma courage. Ɓa, haray rappeur kacci on fewndo ni ko non fewndori. No yurmi ha, no yurmi ha hatti. Goɗɗo wa anda e ino a ƴettata, a piitata o rappeur kaccu. Joni non, meɗen heɗi ɗo soutienji ɗin ɓuttata. Ɓuttata few. Ɗo jooni ka ɓe yi'uma e concert wo ko police tippinta ma ton, ɓe ukka yiite ma. Jooni non ɓe inna ɗo Singleton. Singleton anndu ko faala. O wi'eteeɗo Singleton, on no anndi ko faala. On no anndi ko faala, on no anndi laawol jokketeengol. Min ni on, na on Guinéen ay on alaa kaydi Guinée, ɗum ko en. Ɗimmel ngel, on tawaaka e ka la Guinée desidata, on alaa sabu. Hay ɓee ɓe marɗon sabu ka laami ton. Hay ɓee ɓe marɗon sabu ka laamu ton, ɓen kadi on teddinaaɓe, waawan heɓirde sabu on no. Min ni on, mi toro fulɓe ɓen. Wattanee yila e ɓe wonɓe on noddude e gere. Si on jaɓi, ta on jaɓu goɗɗo wowlana on ko feƴƴata Burkina, ƴetton waɗon ɗum e hakkille mon. Fuuta Démocrate on no jaɓi Fuuta fotti fii Général Mamadi Doumbouya. Ɗon anndi fulɓe Fuuta no tawa e ko woni complice waɗugol Mande Jalon e nder Fuuta fii yo fulɓe ɓen haɓu. Ɗon anndi ɗum ka. Wata on jaɓu hay e gooto waddindira on e Général Mamadi Doumbouya. No ɓe hollirta non, neene ƴakkataa ko haaɗi tuttana ɓiɗɗo. Paykun saare ndaarataa on ɗo fii wolangol on fenaande. Ɓe wonɓe noddude gere, siga ko woni feƴƴude Burkina, maa Maali, yo pullo Fuuta waɗ ɗum on ɓen ko ayɓe men. Ko faalaaɓe yen ware, ko faalaaɓe yen détruise, ko faalaaɓe humugol e fenaande. Kamɓe non hiɓe anndi lan. Pullo Fuuta on, mi haalanii ma taariika maa on, wanaa ƴettugol finkaari fellindira. Si ɗa maanditi kudaniiji ɗi Maama Soro ma accir ma, ɗin no yoni kural. Kono tagaaɗo on, so o haykii goonga makko kan, o sikkii o jokkay goonga Alyahuuda Annasaara, ko fenaande. Min mi hoolanii on, min kala ukkiiɗo lan men jiiɓa en. Bonna programme on tigi kun faya kun. Ɗum c'est clair. Kala jogiiɗo innde Alla nden ko tawri ɗum mawɓe mum ɓen de e nder Fuuta Jalon on. Ɗum no ɓuri kural. Kono ay onon ɗon sikkude ko on porto, maa haray onon ɗon anndi ko gooto anndaa, haray hiɗen heɗondira. Lagine wanaa enen jeyi. Wanaa enen tun. Lagine ko kafu quatre régions naturelles. Ɗum kadi yo laaɓan on. Ɓe wii non, Si ngayuuji ɗin fuɗɗike seekude baalun, si ngayuuji fuɗɗike seekude baalun, ko suusuɗi reedu ɗin memata reedu ndun. Aa, mi haalante, baalun waawataa fijude e hakkunde ngayuuji. Si tawii non laamu ngun ko hakkunde ngayu woni, anndi baalun ko yo wonu sera. Min ko mi atti wi'ugol on le 1er janvier 2025. Min ni Pullo Fuuta on, mi yi'anaali ma laawol laamagol, ardagol wongol président de la République e nder nde hitaande ɗoo. Mi wi'u ma en, dandu hoore ma, hara fii ko feƴƴata kon feƴƴonoraali ma. Ɓe hoolorɗon ɓen fow dogii. Wowlanee lan hannde ko leader jo hombo hoolorɗon, tawoowo ko wonɗo digne, annduɗo ko faala. Wowlugol fenaande laamu no ɓuri wowlugol goonga perda. Min mi haalanii on ɗum. Si goɗɗo fenii laamike ma, an kadi fenu ittaa mo. Min ko ɗum mi haalani on. Kono non fenaande mon nden ɗon sikkude ko Pullo Fuuta holloton njaggu. Ɗum kay non men wi'i ɗum lanni. Awa ko ɗum waɗi si men wi'i on, si baɓɓatti no saydeede, hay si ɗi dampindiraali. Ka, min mi yewtu non ɗo, min ni ko hannde mi anndi jaayi ɗon doga yaha ka baawuri. Ay mi wowli ɗum, woɓɓe sikki ko toɓɓe goo. Min ni miɗo anndi. Min ni ko hannde annduɗon baawuri ko neɗɗo. Ɗon anndi kon to baawuri rewi haa woni premier ministre. Faamine? Voilà, kittisi. Anndi an kay hiɗa tampi fii an ha. Eyo, an a wela Allah, hiɗa gerda tun e an. Hannde baawuri buy no dogude yaha ka makko. Anndina on wa laamu alaa. Mo ɗaɓɓi jawdi ɗaɓɓu laamu. Mo ɗaɓɓi laamu heɓaali yo ɗaɓɓu jawdi jogo. Ɓanna doole. Ko ɗum ɗon woni goonga kan. Écoutez attentivement, chers Guinéens. Général Mamadi Doumbouya, golle makko ɗen no labaa. Ko siga makko waawi fottindinde en. Sabuna alaa yawitiiɗo haaju ɓuri enen. Hari ɗen sikkude, Général Mamadi Doumbouya ƴettay laamu tun jonna Pullo, ay Pullo no labaa, ay Pullo no wi'i no foti. Kono hannde, Général Mamadi Doumbouya hollii kala Pullo mo wakkilaaki memataa e poste ministériel. Naa fii wonaa directeur. Naa fii wonaa goɗɗum goo. Naa fii ka kaari maa ka cerno kaari. Général Mamadi Doumbouya no mirta ma. Woodi buy iwɓe ka UFDG. Sikki yaay tun ka CNRD nommé, ɓe tawi wanaa no turori horori. Ay sikkitagol ngol no adda sakkitaare nden. Fewndo ɗoo ni si CNRD ƴettete, a gollay haa aduna o fow annda hii. Kaari no wonani CNRD à 100%. Laaɓay pay, yalta wowla. Anndina aduna Allah on ko min wi'unoo huunde kaari mi firti. Jooni ko ɗum ɗoo woni ko woni kon. Ɗum ndaarɗen tawɗen ɗum ko ngorgu. Général Mamadi Doumbouya, kanko haala ɗuuɗaa, so ari a yi'a golla, o wi'a yaw golla. Mi yi'a, mi holla jamaa on yi'a. Min on buy sikkuno hari ko fii leñol Pullo wonaa. Pullo Fuuta wanaa parti politique jogitii. Pullo Fuuta ko citoyen guinéen, comme tout le monde. Mi haalana on kadi, fus on waawanaa ɗoo hay gooto. Si no saatii beebineede ko onon. En, hiɗon metti sekko on alaa doole. Kon Tamba Dufa ɓe beebinay on kala ka memmini ɗon. Ɗum kadi o laaɓan on. Na kadi on victimise ɗoo. Innugol ɗoo kaari no tooñi men. Non, non, non. Ɗum alaa nder ton. Ɓe soofinay ɓe alaa doole ɓen. Ɗum ko normal. A yaali ay ballon. Kala henndiiɗo waawɗon oya soofinay oya vrai vrai. Jama on ndaara tawa alhaali on ko non yaari. Awa mi anndina on hannde réalitéji leydi men ndin. Yimɓe si fottaali ɓe ñaami, ɓe fottataa ɓe wowla. So on sikkii on aray waɗon malégance wowuɗo on, penaale mon ɗen accii marsude. Ko honɗum Général Mamadi Doumbouya welirimmi? Kanko a waawataa démentisude les acquis de CNRD. A waawataa innude hannde Général Mamadi Doumbouya alaa gollude. Ndaare aéroport mo soofini on Beyla. Yahe ndaaron ka image ji. Beyla. Général Mamadi Doumbouya gayni waɗugol aéroport régional Beyla o. Yahu ndaarana hoore ma. Ka internet hannde ko ɗum wona lappeede. Si goɗɗo lanndike ma, na propagande de. Pont on Bambeto. Hay feetuɓe ɓen, hay Sénégalais ɓe ɓen, mi hollan ɗo Sénégalais ɓe ɓen. Sénégalais ɓe ɓen. He, ko ɗum ɗo non, ko ɗum ɗo mi tawi, mi waata ignorude parce que he, tapote mi holla on, min mi waata fenude. Susta fenaande, hoore an nden muusay. Fenaande on men ƴettata, hannde Sénégalais ɓe, ndaare, Sénégalais ɓe. Sénégalais ɓe, Sénégalais ɓe. Sénégalais ɓe. Sénégalais ɓe no hollirde ko Général Mamadi Doumbouya woni gollude ko. Je vais vous montrer ça, vous allez voir avec vos propres yeux. Holla on nani, accee lan noddugol fii Allah, fii Allah. Accee lan noddugol si je suis en direct. Si tawi hannde Sénégalais ɓe, ɓe jeyaaka la Guinée, no hollirde golle Général Mamadi Doumbouya, ɓee ɗoo le na Guinée ɓe jente ɗoo. Heɗe. Guinée-Conakry. Heɗe, heɗe. Cette année-ci, il y aura deux élections. Écoutez. Le 21 septembre, il y aura un référendum constitutionnel. Je pense que ce référendum. Mi haalana on. Si Pullo Fuuta wattanaali yila e añugol Général Mamadi Doumbouya taw, a faaɗinanay hoore ma Afrique de l'Ouest ɗo. Faites très attention. Mi wi'i Afrique de l'Ouest ɗo. Si Pullo Fuuta wattanaali yila, faami, a faaɗinay hoore ma Afrique de l'Ouest ɗo. On anndi fenaande, si tawi nde mari bukkol hinde daaso, si ari tawi hannde Sénégalais ɓe, ɓe jeyaaka la Guinée, parce que mi haalna on tawo, Sénégalais ɓe buy no faala yo Guinée ɓe ɓen iwɗo. Yo ɓe bu'intinno ka maɓɓe la Guinée. Onon non hiɗon anndi, jooɗodaaɓe ɓen no anndi. Vous connaissez ce que je dis ici. Gambie hiɗon anndi, Guinée Bissau hiɗon anndi, Sierra Leone e Liberia hiɗon anndi. On dogi hannde kadi alaa ka dogon. Mi wi'i, si on wattanaali yila e ɗi wonɗon gerde ɗin, e ɗi wonɗon waɗde ɗin, tewtee ɗoo wonɓe Amérique, wonɓe wolde Facebook, maa Canada, waɗanooɓe on weccale, hay avocat ɓe alaa. Onon non ɗon anndi ko mi woni kon wolde ɗoo, parce que c'est entre vous et moi. Min na Canada mi woni, na Amérique, na France, ko Sénégal ɗoo. Ko mi woni kon kadi wowlude, wanaa ko hoccitaa de, wanaa fenaande. Inna ngal nde kaari no jenti men, kaari no jenti men. Ɗum fof ko fenaande. Mi wi'i, so on tertaaki Général Mamadi Doumbouya, Afrique ɗoo faaɗanay on. Afrique faaɗanay on. Parce que jamaa on ronki ko wonɗon kon wullitagol. Jamaa on ronki ko wonɗon kon toragol. Jamaa on ronki ko wonɗon kon victimisagol. Parce que taw yawi to duuɓi 15. An ka yawɗaa wo, yee menen ka men meɗen piya, menen meɗen wara, menen meɗen raɗa. Yahe ndaare sappo. Ça se trouve, c'est au contraire. So yi CEDEAO tambitaaki on, so yi Union africaine tambitaaki on, so yi Nations Unies tambitaaki on, ko penaale ɗe fenuɗon ɗen, ɓe yahi ɓe ndaari ɓe tawi ko fenaande. Ɓe tawi ko wonɗon ko wowlude e ko wonaa ko waɗeede wanaa gootum. Ɓe kalita o balle ɗen. Ɓe inni ɓee ɗoo duwaaka okkoreede mbuuɗi, ɓe fenay woni. Jooni non menen tigiiɓe ɓen kadi, men fuɗɗike anndinde leñol Pullo Fuuta ngol ko wonaa kon ɗaɓɓireede laamu ko fenaande. Ko fenaande huɗaande, fenaande ittaynde duɓɓe kecce, fenaande hulɓiniinde non. Jooni non, e hino ko ɓe planifiinoo contre amen. Ko Alla waɗi, si Alla teddinii ma, goɗɗo hersintaa ma. Min ɓe woli lan konnguɗi ɗin fof, ko ɓe anndi e ko ɓe anndaa. Kono ɓawto ka tawi Paykun Saare, ko e hoore goonga makko o woni, wanaa e fenaande, wanaa e manipulation, wanaa e ngeenaari. Ko e hoore nunɗal mi woni ƴettude yewtere. Mi anndina jibinannde Fuuta ko laawol hongol woni ko jokka. Min taw ɓe atti ɓe wi'i o min ko mi yeeyaaɗo. Mi anndini ɓe ko mi maccuɗo Alla, ko mi jiyaaɗo Alla, miɗo jaɓi. Alaa ko ɓe wi'aali, sinaa ko ɓe anndaa kon. Kono ɓe haa ɓe tawi ko kamɓe woni e fenaande. Ɓe anndi, a, e jaa ko fenaande men woni ɗoo nani. Jooni non, ɓe etii yiilindirgol sikkude ɓe waddindiray lan e Pullo Fuuta, annduɗo goonga e fenaande. Ɗon kadi ɓe ndaari ɓe tawi ngal ɗon ƴakkataa. Ɓe tawi ngal ɗon na yahoowal non. Ɓe katii reweteeɗe ɗen fow. Mi wi'i on, kala jentotooɗo fee ko feƴƴata ko Lagine, tous les influenceurs, ɓe aray ɓe soutenir les acquis de CNRD. Woni si ko jooni, woni si tawi ko aroyta. Kono ko ɗum ɓe sakkitorta, ay ko ɗum ɓe attoraynoo. Information claire. Naa devis mi lansi ɓe, ko anndingol ɓe, ɓe waawataa loowude ñaande ɓe jonna yo yimɓe jogo. Ɗum waawataa gasude. Gooto waawataa jonnude Pullo Fuuta instruction. Wi'uɗen ɓe, si tawii ɓe faalaa laamaade, ko Lagine fow votanta ɓe. Menen meɗen jaɓi yon traité men inɗe ɗen fow. Kono waawataa iwde ɓaawo amen. Min ndaare vidéo ji an ɗin, ko mbo watta ɗo vidéo, tawata vidéo an no dépassé mo ndaaregol moins de 24 heures. Alaa. Min message an ɗin no feƴƴude. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Weltanoɗen yumma men du'aaji ko ɓe waɗani en e mawɓe Fuuta Jalon. Anndinen ɓe tawo hiɗen teddini ɓe, ɗen wontidi e maɓɓe. Allah bonni feere bonde. Enen tawo hari premier objectif men on ko waɗugol sensibilisation fii ta Pullo Fuuta yaltu waree. Hannde en waawii resisude ɗum ɗon. A anndi en waɗii conflit entre sukaaɓe ɓen. Ko ɗum woni on conflit mo waɗɗen campagne, ko anndingol ma wata yaltu maayana politicienjo. En, on alaa ka leydi ma, ay ŋaɗii o dogii, hein? Ay sattii o yaltii leydi ndin. E no ko ɓe faalanoo on addande. Ye opposant ɓe gono Paul Kagame. Ɓe wolana ma wo De Gaulle doguno yahi réfugié e Angleterre. Menen meɗen haajaa e ko De Gaulle waɗi. Ka meɗen haajaa e ko Thomas Sankara en waɗi. Haajaa men, ɗum fof c'est pas notre affaire. A wolay tun ɓe innama, Alassane Ouattara ɗa. E fure nene makko jasano wattina to. Ɗum fof ko haala wi. Ko ɗum Pullo Fuuta wiyata. Wo mo ronki ko wola wiyay na'i mun no ñowra. Haaju amen e ɗum, ko Alassane Ouattara waɗi. Ma De Gaulle, ma honno wiyetee Mandela. Ɗum fof na haaju men. Kamɓe ɓe saataaki wawde wa Mandela. Mo dogi fii Kiriyef, ko Mandela waɗi o watta. Mo dogi sabu Kiriyef. On tigi ko Mandela waɗi, on tigi watta. Jooni non, ko ɗii yewtereeji ɗo waɗeten e hakkille sukaaɓe ɓen. Waɗen ɗum e hakkille sukaaɓe ɓen. Alla waɗi men anticipe février, anticipande, tawnde dimbi Afrique, dimbi aduna Alla. Men wi'i men faami, menen men yaltataa men feroo kaaƴe. Men faami, kala lanɗo laamiiɗo men golliday. Fuuta Jalon heɓa intérêt mun on, ko Basse-Côte woni heɓude kon, ko Haute Guinée woni heɓude kon, e ko Guinée Forestier woni heɓude kon. Dans ce cas, ɓe fuɗɗi yennude men mawɓe. Jooni non, en heɗoto o Senegaleejo ɗo, ndaaren non ko woni kon feƴƴude Kankan fewndo ɗo, ka UFDG. Fédéral UFDG on Kankan. Biya Bogi. Fodde Usu Fofana wi o yalti, o wi o yaltaali. Si tawno o ɗo ko pullo ni, hannde haray no réseaux sociaux on fow no inna kaari, ɓe yaltini mo UFDG, o inni o yaltata. Sabuna alaa ko Usmaani Gaawal heɓaali ɗo. Fédéral on Kankan. Fodde Usu Fofana windi lettre wi yaltini mo, o wi Fodde Usu Fofana fenay. Min a wata ala yaltinde UFDG. Yaye ndaaro. Ni, ni, ni. O anndi ko no waddi ɓe. Ko sabu Général Mamadi Doumbouya no ƴetti otowal okki mo. O holli depuis o ari UFDG hay welooru o heɓaali. Hay welooru. O meeɗa heɓude hay rayon moto. Ko hay giri-giriwal o meeɗa heɓude. Lanɗo leydi ndin ndaara tawa o mawɗo ɗo yangike fii politique haa tampi. Ƴetta otowal okka mo. Ɓawto ka tawi ɓe ka UFDG ko yimɓe añam. Kamɓe ɓe waɗantaama, kono si goɗɗo waɗaniima na ya jaɓ. Onon kon no wi'uɗon e ɗum ɗon? Kamɓe ɓe okkortaama, ɓe waɗantaama fus, kono si goɗɗo waɗaniima, no an a mara droit memugol. Onon on hulaali ɓe. Tagaaɗo on defa ñiiri, o ñaama haa o haara, o hibboya ka poubelle. Yaa hocca ko hayki kon ka poubelle, o ara o dampa ɗum ɗon, o inna a ñaamata. O waɗanaano mo fewndo o defayno, kono Pullo Fuuta wi'i, Ɗo yaynu defoowo yo marane, wonu tun ka ɓernde makko, tuma o metti o anndinte. Awa ndin ngañaneendi ndi UFDG jogitii, ko ɗum haɗi ɓe laamagol. Kamɓe sago maɓɓe, ko yaa wonu esclave jo maɓɓe. Ɓe waɗa ma dans leur vouloir. Ñande kala wiɗaa wanaa ɗum ɗon, sa heɓi moƴƴere nokku goo, kamɓe ɓe yiɗaa. Est-ce que on ndaari on tawi ɗum ɗon koko kelɗi? Jooni non an si goɗɗo wi'i a jokku ɓee ɗoo, ɓe laamora honno? Kamɓe ko fii hoore maɓɓe tun otooje labaaɗe. Kamɓe ko fii hoore maɓɓe tun sonnaaɓe labaaɓe. Kamɓe ko fii hoore maɓɓe tun si mbuuɗi yaltii ka État. Kamɓe tun. Luttuɗo kamɓe ɓe ceka. Kala wiɗo wi'i wanaa ɗum ɗon ɓe no, "An a trahisi, a janfike." Awa ɗoo ko anndingol on musiɓɓe am fulɓe. Min mi wata wonde contre mo. Kono UFDG wanaa leñol pullo Fuuta jeyi. Mi haalana ma ɗum hannde. Si Général Mamadi Doumbouya ƴettiima suɓo ɗum, sabu na ya anndu UFDG wanaa fii fulɓe Fuuta. Ɗum yo laaɓane poy, ko mi wolan ma kon ɗoo kay, yo wane wa l'eau de rose. Ndiyan ɗan sa ñeɗii ɗan ka geeci, a waɗii ɗan e miranwal tuunungal, ndiyan ɗan wona e tuunuɗan. Sa waɗi, c'est-à-dire ndiyan ɗan kala ka waɗɗaa ɗan, ko on couleur ɗon ɗan jonnete. Kono waɗi si miɗo yewtude on ɗum ɗoo, ko fii yo pullo Fuuta waɗɗo ka hoore mum, ko fii parti politique woni wartanaade. A maayanii fenaande no ɓee ɓe Bambeto maayiri ni, hannde ɗen toro yo yurmeende Alla nden tippo e maɓɓe. Hiɗen toro Alla yo yurmeende Alla nden tippo e maɓɓe. Ndaaree hannde Lama Sidibe. Holla on ɗoo foto makko. Tagaaɗo no ɓey tagaaɗo, ɓe wi'i, tagaaɗo beɗɗaa ko ñalaande beɗɗi. Tagaaɗo si wattanaali yila, o yana e hoore makko. Min mi holla on tun piiji, ɗi waawoton anndude réalité pays on. Ndaaree ɗoo hannde Lama Sidibe, nawnuɗo, tawata ko Moussa Moïse wata mo wallitaade. Lama Sidibe ɗa waawi ƴettude ko promotion Youssou Ndour. Ka. Lama Sidibe o kon woni yimanaali UFDG président mum o. Tawata hannde, oo ɗoo si État on wallitaaki mo, o heɓataa ko o feƴƴinira. O waawataa ñawndaade. Kono Pullo Fuuta ɓawta ka tawi anniye on ko bonɗo. Ko ɓe waawi wi'ude ma, alaa ko Lama Sidibe o heɓaali. O bonni fow. Mawɗo he, marɗo bonnata. Ko reedu ñaami boni, haray ɗum hino ɗuuɗi. Min ko Lagine tun mi nanta ɓeyna marɗo no bonni mbuuɗi. Kon to goɗɗo mari ka ñaama mbuuɗi haa ɗi bona. Lama Sidibe na otowal ɓurngal seerde ka aduna ɗoo soodi. Lama Sidibe wanaa villa ɓurɗo seerde jogitii Lagine. Kono Lama Sidibe o heɓi ko bonna. Goɗɗo ko yari beere o yarata ɗoo kaase beere. Ayde na ɗum jara 1 milliard. Awa ɗum ɗoo ko hollugol on. Kala jokkuɗo politique dans le principe vouloir, a ndaaraali intérêt ma on, ko ni lannitorta. Onon non perduɓe duuɓi 15 e ɗii partiiji, laamaaki, saataaki laamagol, ardaaki, waawataa ardeede, ɗum hino yurmi. He, ɗum hino yurmi non. Ɗum hino yurmi. Ɗum hino yurmi. Ɗum hino yurmi. Yo Allah dandu en. Yo Allah dandu en yo sukaaɓe. Yo Allah dandu en jokkugol politicien haa heɓa 40 ans. Yo Allah dandu en jokkugol politicien jo haa heɓa 50 ans. Hara heɓaali ko faalaa kon, ɗum ko perdi aduna non. Perdi hulɓiniiɗo. Kala ka jokkuɗaa duuɓi 5 tawi fuy sanzanaali ma hay si ko diina kan ndaaru diina goo. Hinaa ɗum haray a naati hoore ma e problème musiɗɗo woni la ndaarde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Kala julɗo Allah jentiɗo a wi'a wa aleykum salam. Menen men yennindirta e gaño. Menen, haaju amen alaa e tiwindiro. Holluɗen en eltiraaka ɗum, naa golle men moƴƴe non. Tagaaɗo yo maandito e fee makko ko moƴƴi kon. Waɗugol ko labaa. On faami? Eh, mon frère. On tampi. Sonji hoore mon. Voilà, onon fof mi ittay on ɗo. Commentaire gooto watton. Ara mi itti on. Min, on waawataa faamude fiyan on, filingan on no hecci on. Stratégie an on no hecci on few. Na en goreeɓe. Na en stratégie gooto. Na en plan. Mi wi'i on, kala ko waɗɗon, Paykun Saare ndaarete. Kala ngal fallirɗon, Paykun Saare ndaarete. Min mi faalaa ko yo naafigi ndaaran. Ko woni, ñande woo e ñande, mi sortay goɗɗum e hakkille mon ɗen fii yo on adeeru e système an on. Mi aray addugol waɗugol challenge. Faami? Faami? Mi aray waɗugol challenge labaaɗo. Yiɗuɓe Général Mamadi Doumbouya ɓen fof waɗa. Waɗa vidéo ji adda. Kadi la lanndo kala abonné jo am. Yiɗuɗo la. Yo waɗu vidéo adda ka numéro an WhatsApp. Wi'a miɗo wonani Général Mamadi Doumbouya e Paikoun Saré et les acquis de CNRD, posten ka page an. Kala faalaaɗo. Kala faalaaɗo mi wi'i. Yo vidéo makko on ka page an. Yo on tigi waɗu vidéo. Wi'a miɗo wonani Général Mamadi Doumbouya et les acquis de CNRD e Paikoun Saré. Addanami mi posta ka page an. Kala abonnéjo an wonɗo fidèle yiɗuɗo no wawi addude en postay. Hara ko vidéo labaaɗo. Mo kala e waɗu. He, hande kadi lanni. Ko ko ɓe miiji waɗugol en, hande kadi en wata jaɓugol ɗum. Général Mamadi Doumbouya ko yeeso men ɗo e laami, na ɓaawo men. Hiɗen anndi no o laamori, hiɗen teddini mo, hiɗen respecti mo, sabuna en combati à ses côtés, en anndi ko kanko woni hombo. Kadi Lagine fof no weltori mo. Lagine fof no weltori Général Mamadi Doumbouya. Opposition on, en toro si ɓe maayata Allah ɓe luttu ka ɓe woniri ton. Sabu no hari ɓe lorri en, hari ɓe waɗi en fitinaaji, hari ɓe waɗi en albalawji, hari ɓe sonji en. Ko depuis ɓe yalti leydi ndin, yimɓe ɓen inni alhamdulillahi rabbil alamina. Eppi ɗe weltani ɗum Général Mamadi Doumbouya. Ko ka opposition yalti Lagine, Gine en ɓuttini, acci manifestagol, acci wareede, acca piyeede, acca letteede. Eɗen yetti Allah ɗum honno. Eppi o opposition yawɓe yo ɓe wonir ton, haa ñande Allah muuyi ko saati. Opposition guinéen, wallahi billahi tallahi, Allah ta ɓe artu Lagine. Ɓe ko ñande ɓe yalti ɓiɓɓe Gine ɓen foofiri kine ɗiɗi. Hari gaz lacrymogène on ko mo accanɗa o. E hari ñande wo ko taƴu reedu. Albalaw e fitinaaji. Eppi men weltanike ma Général Doumbouya. Ko ɗum waɗi men windi vive le libérateur. Général Mamadi Doumbouya, c'est le guide. E ko fewndo opposition iwi Lagine. Jama on inni alhamdulillahi rabbil alamina dey. Hari goɗɗo susta wolde ɗo. Ye manifestation, vendredi, samedi, lundi, ville morte. Ini ho. Dare tawde nafa lay ɗum nani. Ka foninke menge majjuno FNDC deƴƴiri wa, deƴƴiri wa silip totir wuuɓi jip, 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 jip. Hari koye FNDC woyno fena ɗum. Ye, minen ko men combattant pour la démocratie. Doumbouya wi, ok. On verra bien qui est combattant. Ka FNDC majjuno. Ehe. Nanno ɗo tawari ɓe moƴƴini t-shirtiji boɗeeji, a yi'a yiite. Hiɓe inna wo, mi annda honno e honno e honno e honno e honno e honno. Allah walli en FNDC majji ɓurti e moƴƴande jaami. Wallahi ɓurti e moƴƴangol. Aliou Ba ari ɗo ini kañum kay no créer opposition. On ɗon kadi ka naɓano fowtoyi. Jama on ɓuttini dok. Joni ɓe jeeja, joni way wasi ɓe jeejay woni. E wo ɓe andi ko ɗum ɓe inni ɗe balɗe ɗo ɓe jeeya ɓe o parti modèle. Woy ɓe yawde ɓe jooɗo ka tribunal ɓe inna. Woyay nene. Woyoy. Wo ko ɗum woni. Ɓe yahata ɓe waɗa ka tribunal. Wo, ko ɗum de, ko ɗum waɗi min ndi laawol maɓɓe ngol ɗigga. Ɓe haldi ɓe fotti o kamɓe modèle fow. Ko yaw ɓe jooɗo ka cour d'appel Conakry, wo mo kala jooɗo uggino waɗani juuɗe ɗen. Son tawi men hiɗon waɗa ɗum ton. So laatini nde ñalaande mi montay piiji e hoore mon, ko bu'inta on waɗa on gaz lacrymogène. Parce que min haalani on, ɗum fof ko fenaande. Fenaande nde alaa ka hikki. On haalanano law, mojobere mon nden heɓaali doole, wattane yila. Fuɗɗiɗon wiide ɗo, imo naɓidi e Porto International. On annday si ko ɗum lamminta Lagine, Porto, non kirɗi. Menen Porto ɗum no kirɗa men. Ko ɗum waɗi si mi atti on waɗande o audio. Ka Général Mamadi Doumbouya anndintinni kanko na o anti-chinois, na o anti-français, na o anti-américain. Ko laaɓangol on siɓɓe yiɓɓe. Fenaande, fenaande, gollata. Awa, jooni a nanata e blogueurjo no wola fii Aliou Ba koy. Yaa, ɗo, eɗen nde yurmi. Yaalude ɗon mi Aliou Ba, wattan yila. Si a yalti a wi'i wee, men wi'a wee, a naatay tun men fanka. Jooni Lagine sensibilisation Paikoun Saré on no reñude. Min mi wonay ɗo mi dirige pays o. Net, laaɓa kadi yaano labira. Musiɓɓe, ko honto juulirton donkin on? Honto juulirton donkin on, musiɓɓe? Est-ce que hiɗon faala basenji labaaɗi? Hiɗon faala Maître Amadou Bella Marché Asilen? E giɗo Allah njaatigi nelaaɗo. Himo waɗa ɗi hiɗi labaa. Sabuna mo kala ko aanini ɗum. A mi anndina on, Lagine welay wayta maayata, maayan politicien. Musiɗɗo, e inno alhamdulillahi rabbil alamina. Hannde goy, hiɗa waawi monaade. Kono mi wowlanii ma. Ɓee ɓe yi'oton ɗoo fow tawta e Général Mamadi Doumbouya. Pour le bien de la Guinée. Alaa konngol bonngol ngol waawataa wowlude hannde Général Mamadi Doumbouya. Alaa. Ay si a wowlii tun konngol bonngol, haray a wowlii fenaande. Général Mamadi Doumbouya, ko mi torotoo Alla yo Alla junnu mo balɗe moƴƴina battane. Wallaahi o wallii en ko o raɗii o opposition Guinée kon. Hari ɓe waɗii sabu duuɓi duuɓi yo Fulɓe Fuuta ware. Wallaahi no sattunoo e men. E saayiji goo haray no haa gonɗi hibba e gite men. Tuma yi'uɗen Pullo Fuuta on no waree, tooñee, jaggee. Hannde kadi kala Pullo Fuuta yaltuɗo ɗoo wara, haray ko kanko faggitanii kon ko woni warireede ɗon. Wi'uɗen jamaa on yo ɓe heƴu ka cuuɗi. O dérangeali Soso e Maninka e Forestier, kon to ɗum dérange Pullo Fuuta. Laamu ngun mi wowlanii on ko menen jonnata on. Menen men maayataa Pullo laamaaki. Menen so on yaari hakkille amen ɗen Pullo laamoto hara gere waɗaali. Fow no reeni. Hannde ka administration no woni yaarude non. No yaarude no labira Fulɓe Fuuta ɓen no laamaade. Kono no woodi wi'uɓe ko maa kañum. Wi'uɗen ɓe ɗum ko fenaande. Ka internet ɗo e ka Facebook ɗo ɓe wonata ɓe wola ko ɓe faala. Et puis kadi mi wolanay ɓe ɗo ndi Jahiril Mustafa. Hasbunallahi wa ni'mal wakil, mi anndinay ɓe ne. Ɓe tippataa Lagine tant que ɓe opposi goonga Lagine kan. Mi wolana ɓe ɗum hannde. Tant que hiɓe opposi e goonga Général Mamadi Doumbouya, kamɓe e Lagine ko sappo metta. Hiɓe nande, mi wi'i, tant que ɓe opposi e golle Général Mamadi Doumbouya ɗen. Kamɓe e Lagine si naa e téléphone ɓe yi'i, ɓe tippata. Si tawii non ɓe yeddii e seconde gooto ko mi wowli kon ɗoo, yo ɓe arii Lagine. Ɓe immoo ka ɓaawo téléphoneji maɓɓe. Afrique de l'Ouest ɗoo, men faaɗinanay ɓe kadi. Tuma ɓe ari woo, ɓe taway men. Men ƴettay dispositionji très important. Parce que mi yewtiino, mi wi'i, anniyee bonɗo on si ɗa jogii, maru ka ɓernde maa. Minu non Dakar ɗoo, kala memminiiɗo wiiɗo Dumbuya wonantaake, men huɓɓay jahannama e maa. Sabu na Dumbuya arno ɗoo, min ni on yalto, on suusaano yaltude. Kono men senndindiray guɓe e conndi. Wowlugol labina, lanni, hannde kadi ko goonga kan wonta hakkunde jamaa on. Ɗoo kadi mi wowluno ɲande goo, mi anndaa si ɗon maanditii. Min ni si feƴƴi e Sellu Dalen, Pullo Fuuta mo alaa mbuuɗi laamotaako men. Ardotaako men hay e parti politique, ɗum c'est fini. Mi yii ɓe no inna ɗoo no moƴƴini casquette ji e t-shirt ji, ko mbo ɓii mbabba soodata ɗum? Menen, menen men soodana on t-shirt ji, maa casquette ji. Oɗon ɗon kirɗi. Ɗum haaɗi e Sellu Dalen yo Pullo Fuuta ƴettu mbuuɗi mum finance politicien jo, c'est fini. A waɗay ɗum tun men naada ma e problème. Ɗum si men yii commerçant jo no waɗa ɗum, maa men yii opérateur jo économique no waɗa ɗum, ko menen noddata laamu ngu, wi'a kaari no waɗde huunde, kaari nanngen mo. Ko otooje niɓɓutuɗe arata ka maa. Ɗum lanni hannde kadi, naa haala wii ɗuuɗungi. Mi wowlanno no min ni yeeso. On laaɓanaali Sellu Dalen, on fallindirii ton. Mi wowlanno on, on taway lan. Awa ɲalaande nde mi wowlunoo nden hewti. Hannde kadi si ɗa faalaa laamu, a ɗaɓɓiray no Usmaani Sonko ɗaɓɓiri non. A yaltay. A yaltay hollira. Jamaa o yal Général Mamadi Doumbouya o imposi. O imposi. Haa o anndiri Gineeɓe ɓen ko marsata kon e ko gasata kon. Pullo Fuuta faalaaɗo laamaade o a yaltay men yi'e. Menen men haajaaka hannde kadi e wowla labina o théâtre mon. Ye wallitee men, men wallataa, men sali. Si ay on udditay ɗo cagnotte goɗɗo watta mbuuɗi. Parce que sa waɗi mbuuɗi tun men réparé compte ma, men créante problème. Si ɓe udditii cagnotte a waɗi ton mbuuɗi ɗuuɗuɗi. Men repéray, ay cagnotteji ɗin ko e junngo goɗɗum ɗi waɗa. Men yahay men contacta, men ɗaɓɓa financement on fap. Men yaha men hollira, men inna ko terroriste yaagal woni ɗo waɗde. Naade on tigi e problème. On c'est fini. O yimo ndi Sori Bari sous-star de la Guinée ka. Ndi Jahiril Mustafa, si na fure maɓɓe artira ɓe tippata e leydi la Guinée ndi. Ɗum hino laaɓi poy. Hino laaɓiri wa, no laaɓiri wa tiinde sallijo. Ɗum c'est fini. Hande kadi menen ɓe ɓiɓɓe fulɓe jeyaaɓe la Guinée, men jooɗota quoi individuel, goɗɗo naada leñol amen ngol e problème fii aduna. Pullo on o laamoto si on hewti gere watta. Kono jooɗagol ɗo wiya moƴƴinen doole. Hay onon on alaa doole ka neene mon e ka ben mon on to moƴƴinton doole. Fuuta no fotti fii Général Mamadi Doumbouya, c'est pas grave. Mi yewti on min Général Mamadi Doumbouya ko mo pita Hajja Manjula Silla. Général Mamadi Doumbouya ko métisjo. Ko mo Moyenne Guinée, ko mo Haute Guinée. C'est un métis. Goreeɓe Général Mamadi Doumbouya ɓen ko fulɓe Fuuta ɓuri ɗuuɗude. Mi wolani on yo on waɗu doy. Ardinon hakkil. Ta on jaɓu laamu arngu onon ko onon waɗete sawru gaño. Piye ware. Min nuno ñande ko Alpha Condé alaa doole ɓaawo fulɓe ɓen. Woɓɓe inni mi fenay. Min ni jooni ndaare alhaali Alpha Condé o. Depuis o nanga maninkaajo maayanii mo. Ka soosoojo maayanii mo. Pullo Fuutaari heɓaali siga wi'ugol kaari fenay. Taw on jokku mo. Ko ɗum woni nder ton. Min ɗon ɓe fenay. Wallahi, ɗo yo duuɓi ɗiɗi timmude. Ɗo e 2028. On yi'ay konguɗi ɗi mi wolanta on ɗin. Andon ko goonga. Hande, woɓɓe mon accay haa mi gayna, aron ndaaron, lan andi ɗon ndaarude message an ɗin no yottaade. Alaa ɗo vidéo am alaa waɗde 50 000 vues et quelque, et quelque, et quelque. Ko woni, e miɗo weltanii on sabuna min message an ɗin no feƴƴude. Depuis mi wi'ata on manifesto, sukaaɓe ɓen adhéri, jaɓi, yiɗi ɗum, faami. Men waawataa accompagnugol fii yo Pullo Fuuta ware, fii ɗa monanii tun Dumbuya. Min si mi landike ma ko fii honɗum monanorɗaa Dumbuya? A waawataa lan jonnude ɗum. Nana ɓe na Dumbuya respectaali ko wowli kon. Ko honɗum woni Dumbuya respectaali ko wowli? Wola hakkunde ma e Allah. Dictateur ɓe ɓen ɗon supporti ɓe, ɓen ɗon jaɓaali waɗugol passation de service. UFDG, dictateur ɓe ɓen. Duuɓi 15, depuis 2007 à 2025, président Cellou Dalein no ardii ɗon, ɓe jaɓaali waɗugol passation de service. Ɓe jaɓaali ƴettugol parti on, ɓe jonna goɗɗo. Ko ɗum waddi ɓe e Bah Oury, ko ɗum waddi ɓe e Ousmane Gaoual, ko ɗum waddi ɓe e honno wiyetee, e Moutarou Diallo, ko ɗum waddi ɓe e yawɓe ɓen fow. Kono kan goonga ɗon, on suusataa ka wowlude, onon ɗoo fop. Ay le Allah no kambani naafigi. He? Jooni ɓe formi ka parti UFDG dictature yaagal. Ɓe nawo ko yimɓe ɓen suɓii ɓe. Ka, na ɗum ɓe woni on haalande. Awa Général Mamadi Doumbouya kadi wi'i ko yimɓe ɓen suɓii mo. Ko honno yiiroton ɗon ko boni? Président Cellou Dalein de 2007 à 2025 à la tête de l'UFDG. Problème on fof ko si goɗɗo wi'i, "Eh, min kadi miɗo faala ardaade ɗon Alaji en dey." He, itti nden ñande haray si ɗa mari lineeti wattu. Ah. Haray ɓe reenaama. Haray ɓe reenaa gite maaɗe. Si a wi'i tun, he, ayo ɓe potto, goɗɗo ardo. Non mawɓe Fuuta ɓen fotta. Ministre Ousmane Gaoual, ɓe landino mo Libéria. Yew non fulɓe ɓen haɓi, o wi'i si ko ka leñol haɓa. Haray no waawa ñaaweede entre leñol. Si tawi ko ka parti politique haɓa, haray UFDG na Maninka tun laami ton, wanaa fulɓe tun, wanaa foresiyeeɓe tun. Ɗum ɗon on jaɓaali few, musiɓɓe am. Min ɗon UFDG wanaa Pullo Fuuta jeyi. Si tawi ko laamu faala ɗon, Bah Oury ko ministre, jokkee mo. Si tawi ko laamu faala ɗon, honno wiyetee, Docteur Djoué ko ministre, ko laamu, jokkee mo, Jami Diallo no ɗon. Général Aminata no ɗon, Général Bassirou no ɗon. Ɓen ɗo fof na lamɓe. Ko ɗum waɗi kay si min anndintinno, min wi'i on, hee, ko fii menen ko min sansi ko wowletee. Président Cellou Dalein ko PIP wonno ka parti Lansana Conté. Ko ton ɓe ardino, ɓe waɗi troisième mandat. Ɗum ɗo fof wowletaake, a wowlay ɗum tun ɓe saafo e ma. Ɓe wi'i ko ko remuɗaa hannde o wa'ata janngo. Ɗum ko non woniri. Laaɓi poy. Noir sur blanc. Kono kamɓe ɓe jaɓaano faveur mo Ba Mamadou waɗani ɓe o. I, a, Ay, mi ndaari, mi tawi mi gaynata, ko woni ko arde ɗo, mi jonnu goɗɗo. Kono ɗum, si on wowli ɗum ɗo hannde, janngo on nanay leeterji mon ɗi arana ka palais. Ɗiɗo a wowlay tun ɓe nama ko Dumbuya yoɓuma. Jooni, ka UFDG, ɓen ni wo ko yimɓe ɓen suɓi yo président Cellou Dalein wonu ɗon. Men jaɓi ɗum kadi, men salaaki. Menen Guinéen ɓe yiɗuɓe yarli, ndaari vision CNRD, les acquis de CNRD. Men inni menen kadi men suɓike Général Mamadi Doumbouya. Parce que on ɗon alaa naɓude men ka buuseri. On ɗon alaa men warde. On ɗon kala anndutuɗo fii Lagine o annditay fii ma. Men wi jooni ko on ɗon men supporti. Kono hee, depuis ñande men wowli ɗum. Hee, tu es bandit. Non, tu es ignorant. Tu es comme ça. Min ko laamu mi faalaa, ko lanɗo on mi yaadata. Si mi ndaari mi tawi ɓe mi jokki ɓe wata laamagol no mi faaliraa non. Ɓe wonaa no mi faaliraa non. Miɗo mari droit, na menen wondunoo, ɓe lanndanooki lan. Ko mi communicantjo polyvalent, min ko CNRD mi communicanta. Kono, he, he, min mi anndina o naa mi Usmaani Gaawal, min mi rekilta. Depuis min ni miɗo wonde Général Mamadi Doumbouya, Fuuta fof sanji wonti ɓaawo makko. Parce que min Fulɓe Fuuta e Pullo Fuuta no jentimi. Wallahi, billahi, tallahi. Fulɓe Fuuta ɓe jooɗi kalkini ko Paiko Saare woni kon ko goonga. Men ari men waɗi ka l'axe taw men faami. Men lappi campagne, sukaaɓe fof adhéri, foppu jaɓi, fof yiɗi yarli. Ɓe yahi ɓe yoɓi mbuuɗi fii waddindirgol Fulɓe ɓen. Min he, min mi alaa goɗɗum kono miɗo mari sabu. Ka laamu doga men iwri. Men inni ndaare ɓe wonɓe waɗde ɗum ɗo fof suɓiron ɓe gooto gooto, wanaa e ɓerɗe maɓɓe ɓe keppa. Men yahi Mamou, men waɗi ɗon première pierre. Fuuta fotti fii Général Mamadi Doumbouya. Jama o yii yimɓe yalti way si gooto maayaali. Telimile non. No fokkita Labe e Pita haa Dalaba. Wi'uɗen jama on, si en fotti en woni huunde wootere, en heɓay doole. Enen ɗo fof si en supporti goɗɗo fii yo wonu ministre, Général Mamadi Doumbouya wata mo resetude. Ka Fulɓe Fuuta ɓen wulluno wi'i yahaali primature. Inni yahaali primature. Général Mamadi Doumbouya inni, ok, ay ko primature o falɗo mi jonni Bah Oury. Si Général Mamadi Doumbouya waɗi législatif, o waɗi présidentiel, na o dictateur jo. Général Mamadi Doumbouya ko transparent, mi yewta on non ɗum hannde. Général Mamadi Doumbouya wona o dictateur jo. Ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, Guinée no doit ƴettude exemple e makko. Fewndo o ƴetti laamu ngu, tawi ko kanko woni commandant force spéciale on, ko kanko commandinooɓe, kanko woni patron maɓɓe. O wanno ko wiyetee kon passation de service. O ƴetti commandement on, o jonni o inneteeɗo Moutar Spartacus. O ƴetti passation de service on, o jonni mo. O inni itti ɗo, min ko mi chef suprême de l'armée. Itti ɗo ko an commandi force spéciale on. O waɗi adjoint jo makko wiyeteeɗo Baba Bari. Fow no anndi ɗum. Ɗum ko holli ko démocratie. O wano innude toujours, mi halfiniima ɗo kono ko min woni patron ma. Toujours ko kanko woni patron maɓɓe, mais o halfini goɗɗo goo. Ko ɗum ɗo wiyetee démocratie. Si Général Mamadi Doumbouya organise élection, fii ko wiyetee kon vote référendum, le 21 septembre 2025. En fow tawten votanen mo fii premier mandat makko on. Décembre no Bah Oury holliri non. Si Général Mamadi Doumbouya waɗi premier mandat, o waɗi deuxième mandat, sariya leydi ndin haray no yanani mo yo potto. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, préparoɗen, tertoɗen ngayngu hakkundeeji men. Enen kadi ɓattoɗen Général Mamadi Doumbouya, o anndina en ko honno administration o woni yaarude. E nder duuɓi 10 ɗo, maa 15, haray kanko Général Mamadi Doumbouya, o woni prêt waɗugol passation de service. On suma, ko kala marɗo leader jo présentata mo. Si tawi non enen haali ko laawol gootol jokkuɗen. Duuɓi 15 ɗo haray ko mbo woni Cellou Dalein. Haray ko mbo woni Cellou Dalein. Haray so o wattinaa kaw, haray hannde kadi o huwondirta. Awa tagaaɗo ko ɗee hakkille ɗo duwaa fenndude. Ko ɗum waɗi si mi innita on jokku vision kiikalaaji ronkuɗe. Ko enen sukaaɓe ɓen duwaa heɓude expérience. Hannde en ɗuuɗi ka administration, ɗen waɗde ko wiyetee kon golle enen e laamu ngun. Général Mamadi Doumbouya no hooli sukaaɓe fulɓe wonɓe ɓen golludude e makko. Si duuɓi 15 o waɗi ɗo, maa duuɓi 5, maa duuɓi 10. Kanko kadi mo wayde conscience ma, awa élection si waɗaama, mi présenti kaarijo. Si on hawri e pullo, o laamotaako. O laamoto. Ko ɗum mi wi'i on tan, wi'u ko maa kaari, ko Alla anndi. Kono tagaaɗo on, si tawii conscience makko on ko ɗanninaaɗo, o waawataa faamugol. Ko ɗum waɗi min ni, taw on haɓude Usmaani Gaawal. Parce que naa kanko haɗi on heɓugol ko faalaɗon ko. Ko mentalement on préparanooki si Alpha Condé iwi, ko onon arata. Ko ɗum woni on préparanooki. Onon on waɗaano ka, onon ko onon ɗon piirude, ko fii yo Alpha Condé yahu, naa fii yo laamu de. Piiruɗon haa Alpha Condé yahi, tawi ko ɓurɗo Alpha Condé doole ari. Ɗoo nii, hakkille mon ɗen fappu onon. Onon hakkille mon ɗen fappu. Ko piirugol fii yo Dumbuya waɗe coup d'État. Ko piirugol ko fii yo Dumbuya liɓe. Wanaa non. So ngolli ɗum Dumbuya, moƴƴataa. Moƴƴataa en mo ɓuri on doole, mo ɓuri on gandal, mo ɓuri on sabu, mo ɓuri on lobbying. Onon on yi'ataa ka Dumbuya ka moƴƴi, onon ko ko boni tun eɓɓindirton e Dumbuya. Ko non Dumbuya waɗi on. Awa mi anndinay on, prépare ɗen e duuɓi arayɗi ɗin e hoore peey ko wiyetee kon démocratie. Ay onon tigi on wi'ani hoore mon laamu Dumbuya luttata. Kono ta Dumbuya iw hara naa pullo laamoto. Ko ɗum duwa ɗum préparude. Kono onon ɗoo hakkunde men tawɗen haɓude. Ey, non, e kaari yiɗaa men, kaari no on mbo kono marɗon ko goɗɗo janfo. On alaa jawdi, on alaa laamu, kono marɗon ko goɗɗo janfora on. Hay e huunde, hay rewɓe ɓe marɗon ɓen ka cuuɗi mon yiɗaa on. Hannde yey debbo pullo no ina ko maninkaajo faalaa. Parce que debbo yiɗaa gorko fuyanteejo. Debbo yiɗaa gorko mo gaynaa haaju. Pos, rien. Debbo haccu mum alaa e ɗum. Debbo no suusi gorko hulaaɗo. Ɓe yiɗi ɗum haa a yaali hannde sa woni populaire. Hara fow no huluma. Rewɓe yiyete tun ɓe na, on va faire une snap. On va faire une TikTok. A yaali Général Mamadi Doumbouya ko yahi o yimɓe ɓen téléphone ji ɗin ko na. Awa tagaaɗo mo duwa heɓude ko wiyete kon esprit large. Ousmane Sonko mo yetton ɗo 15 ans d'opposition. Mo marno plan makko. Huunde fow e saa'i mum ma planifiyoɗaa. Ma annda alhaali ma on. Na waɗugol tun e waɗa sabu yimɓe lorro. Awa ngol leñol ɗo, si Allah lan non jaɓi, Payku Saare ko leader jo mon. E ko mi lanɗo mon, e mi wona e populaire e hoore mon. Ay ko min anndi ko saa'i hombo yewtetee, ko saa'i hombo laamu ɗaɓɓetee. E wata on hutito piiji ɗin. Hannde hiɗen weltani Général Mamadi Doumbouya fii golle labaaɗe ɗen, fii piiji ɗin. Ay ɗon anndi ko yewta kon fow yay kala ko woni waɗde ko fii enen ɓee sukaaɓe. Enen kadi non tawi wattu hoore mon boyri. On faami, taw jaɓu wattugol hoore mon, yimɓe yiileteeɓe, yimɓe fenanteeɓe, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ndaare hannde ko ɓe waɗi o artisiijo wiyeteeɗo Wadadi Game. Wawgol a Paate Moloko heɓa arkise mum on. Non, oɗo lanndike ko honɗum woni golle am. Bonne question. Sa yi hannde a acciti kala ko wonɗaa waɗde, a ari ka page an ɗo, ko sabu golle an ɗen. Si tawno nun ɗe golle ɗo ɗe gollaaka, an accitataano haaju ma ara jooɗoɗaa ndaara ɗum ɗo. Awa ko anndingol ma. Faami, ko anndingol ma. Enfin, ko golle ɗe waɗi si tawi hannde hiɗa jooɗii ɗo. Kadi puyɗo waawataa waalaade e climatiseur, ay ko muɓɓi ɓaawo ga. To ko Ndakaaru ni. No, wi'ugol no faalaa laamu, lanɗo salaaki ɗum. Ɗum concernant leñol. Few, wi'ugol no faalaa laamu, hay wonugol chef quartier, wonugol chef secteur, wonugol ministre, goɗɗo hulataa lanndagol ɗum. Ɗum na problème. Ɗum leñol haɗaaka ɗum. Général Mamadi Doumbouya toŋaa ɗum. Kala waɗɗo ɗum e hakkille ma, on tigi tooñe. Ko woni kala ko ɗaɓɓata, ɗaɓɓo e hoore ɓuttu. Hannde ni, sa yahi Lagine, a inni Général Mamadi Doumbouya, miɗo faalaa wonde ministre tel poste. A addi dossier ji ma ɗin. O évalue, o ndaari tawi ko waawɗaa apportude kon hino ɓuri e on wonɗo ɗon ko waawi kon. Alhaali on ɗa waawi henndaade ardoɗaa. Ii, ɗum ko non tun won ton. Ko woni min, mi yiɗaa affaire layfuyaagal mon ngal. Mi yiɗaa ɗum, affaire ngol yennindiro mon, ɗum kelɗaa. Tagaa ɗum duwa heɓude esprit large. Heɓaa ko satti e ma, ay na an heɓi yimɓe ɓen jaɓaa. Faamide? Kono an sa wi'i an ko yennindiro. Hara le anndi sen fotti, hay men wi'i a soofu yara, a soofay yara. Wanaa ko kelɗi. Taw ndaaru ɓurɓe on ɓe wi'i on, on dartoto ɓe, on sonjay ɓanndu mon ndu. Ɗum kelɗa. Jaɓee watteede e feere. Jaɓon anndineede goonga e fenaande. Naa ɗo ɓe fenani on, ɓe ni Général Mamadi Doumbouya fuy waata waɗde. Hannde ndaare Lagine. Hannde ndaare influenceur ɓe fulɓe ɓen. Gooto tawaaka e CNRD. Hay e gooto alaa hollirde les acquis de CNRD ka. Ka no woodi. Parce que en waɗi hoore men yimɓe feereɓe, wanaa fii Lagine wonnoɗen wowlude. Ko fii leñi leñi. Ndaare hannde ɓe préféré ƴettugol Ivoirien ɓe yo ar hollira ko Lagine golli ko. O wi ko onon ɓuri ɗuuɗude. Regardez ça. Il préfère de prendre des Ivoiriens, hein? Il préfère de prendre des autres qui n'est pas de la Guinée. Voilà. Ndaare hannde. Mi wi on, hannde won ɗon kata katannaade ɗon seeɗa ko Asile King. Wowlanee lan ko pullo Fuuta hombo hannde woni ka terrain. Allez demander. Vous allez voir. Il y a aucun influenceur peul qui est sur le terrain, qui est en train de montrer les réalités de CNRD. Alaa. Alaa. Hay gooto. O wata fabriqude on. Ngañaneendi mon ndi woni permetata on waɗugol ɗum ɗo. Kono ɗon préféré yahugol ndaaron ɓe welata on. Ko ɗum waɗi première ko ɗaɓɓi kon tampingol pullo Fuuta ko ngañaneendi ndin. Je vous avais prévenu ça. Je vous avais dit ça avant aujourd'hui. Ndaare tun. Ko wi'oton ɗo, yiije yi'i Lagine, ɓe sokete, ɓe watte ɗum e ɗum. Ko ɗum tun waawɗon. On tigi yaha haa ton, tawata hay fus kadi watta. Kono waɗi si mi yewti on ɗum ɗo ko fii on heɓu ko wiyetee kon esprit large. Anndi ton tanke ɗon pottini hoore mon, on tawetaake ka senndeteeɗon. Point barre. Jooni, to ɗen o Sénégaleejo ɗo ko woni gerde, parce que jooni ko Sénégalais ɓen tigi woni mantude golle Général Mamadi Doumbouya ɗen. Sénégalais ɓe ɓe jeyaaka la Guinée. Faamine? Voilà, anndi a yiɗa moni. Abo mi itte ɗo nani. Yaa fowtoyoɗaa. Très bien. Ndaare ɗo Sénégalais ɓe jooni kamɓe woni en waɗande promo leydi men ndin. Cette année-ci, il y aura. Jente ɗo. Jooni ko Sénégalais ɓen. Ɓe ɗo na Guinéen ɓe ni de. Ala. Jentito ɗon ɗo. Jooni ko Sénégalais ɓen woni wolde fii Général Mamadi Doumbouya. Aha. Guinée-Conakry. Cette année-ci, il y aura deux élections. Le 21 septembre, il y aura un référendum constitutionnel. Je pense que ce référendum-là va permettre au président actuel, au président de la transition, de pouvoir être candidat pour l'élection, l'autre élection présidentielle qui va se dérouler au mois de décembre. Voilà. Quand j'ai écouté ou bien j'ai lu le premier ministre de la Guinée, Amadou Bah Oury, il dit que ce référendum-là du 21 septembre vise en réalité à faire une refondation de l'État guinéen. C'est pas un discours nouveau, c'est pas quelque chose de nouveau. Souvent, ceux qui sont arrivés par coup d'État, ils font ça, mais c'est pas grave, c'est pas à nous de décider. Mais je vais juste de faire une analyse par rapport au champ politique guinéen. C'est une élection dont on sait nettement que ce sera comme ce qui s'est passé au Gabon. Il va se présenter, il va gagner les élections. Nanee de. Parce que en face, il n'y a pas d'adversaire. Le seul adversaire historique. On anndi, je vous avais dit, tagaaɗo wata o gollir ɓernde. Oo ɗoo ko Sénégalais jooni. C'est un influenceur qui fait analyse politique. Pullo Fuuta, si o heɓaali hakkil miijitagol alhaali on, alhaali on sojja mon. Fala on heɗito nde yewtere, je vais le faire reprendre, écoutez. Guinée-Conakry. Cette année-ci, il y aura deux élections. Le 21 septembre, il y aura un référendum constitutionnel. Je pense que ce référendum-là va permettre au président actuel, au président de la transition, de pouvoir être candidat pour l'élection, l'autre élection présidentielle qui va se dérouler au mois de décembre. Quand j'ai écouté ou bien j'ai lu le premier ministre de la Guinée, Amadou Bah Oury, il dit que ce référendum-là du 21 septembre vise en réalité à faire une refondation de l'État guinéen. C'est pas un discours nouveau, c'est pas quelque chose de nouveau. Souvent, ceux qui sont arrivés par coup d'État, ils font ça, mais c'est pas grave, c'est pas à nous de décider. Mais je vais juste de faire une analyse par rapport au champ politique guinéen. C'est une élection dont on sait nettement que ce sera comme ce qui s'est passé au Gabon. Il va se présenter, il va gagner les élections. Parce qu'en face, il n'y a pas d'adversaire. Le seul adversaire historique qu'on connaît aujourd'hui, c'est Cellou Dalein Diallo. Et je pense que lui, il confond le Sénégal et la Guinée. Il est au Sénégal, au lieu d'aller descendre sur le terrain, de mobiliser ses militants, il est là-bas au Sénégal en train de dire aux Guinéens que vous êtes, personne n'a plus de droits que vous, vous pouvez investir où vous voulez. Voilà. Écoutez, hein, écoutez attentivement ce qu'il dit dans cette partie-là, écoutez. Aux Guinéens que vous êtes, d'aller descendre sur le terrain, de mobiliser ses... Non, toi, je te signale directement, tu es bloqué de ma page. Merci, bonne soirée. Tu es suspendu. La Guinée. Il est au Sénégal, au lieu d'aller descendre sur le terrain, de mobiliser ses militants, il est là-bas au Sénégal en train de dire aux Guinéens que vous êtes... Jooni ko Sénégalais ɓen tigi woni wolande président Cellou Dalein goonga. C'est-à-dire, Sénégalais ɓe, ɓe jeyaaka la Guinée, qui voit la vérité en face. Parce que anndi tagaaɗo fof faama ko wiyetee kon goonga. Faami? Kono yimɓe ɓen no woni handicap ka hakkil. Yurmi. Au lieu d'aller descendre sur le terrain, de mobiliser ses militants, il est là-bas au Sénégal en train de dire aux Guinéens que vous êtes, personne n'a plus de droits que vous, vous pouvez investir où vous voulez. Voilà. On verra. Il ne sera jamais président en Guinée. Pas parce qu'il est d'une telle ethnie, bon, on connaît le champ politique guinéen, mais parce que tout simplement, il ne met pas le paquet pour pouvoir convaincre les Guinéens de voter pour lui. La politique de Cellou Dalein Diallo est une politique qui ne peut pas porter quelqu'un à la tête d'un pays. D'un État. C'est impossible. Même Eh non, ndaare hannde ko Sénégalais ɓe woni e wolande goonga. Sénégalais ɓe, écoutez attentivement. Écoutez, anndi en face, ma jaɓɓen goonga kan. Ndaare, écoutez cette partie, c'est très important. Parce que koko on ɗon mayande jara. Heɗite. Seul adversaire historique qu'on connaît aujourd'hui, c'est Cellou Dalein Diallo. C'est une élection dont on sait nettement que ce sera comme ce qui s'est passé au Gabon. Il va se présenter, il va gagner les élections. Parce qu'en face, il n'y a pas d'adversaire. Le seul adversaire historique qu'on connaît aujourd'hui, c'est Cellou Dalein Diallo. Et je pense que lui, il confond le Sénégal et la Guinée. Il est au Sénégal, au lieu d'aller descendre sur le terrain, de mobiliser ses militants, il est là-bas au Sénégal en train de dire aux Guinéens que vous êtes, personne n'a plus de droits que vous, vous pouvez investir où vous voulez. Voilà. On verra. Il ne sera jamais président en Guinée. Pas parce qu'il est d'une telle ethnie, bon, on connaît le champ politique guinéen, mais parce que tout simplement, il ne met pas le paquet pour pouvoir convaincre les Guinéens de voter pour lui. La politique de Cellou Dalein Diallo est une politique qui ne peut pas porter quelqu'un à la tête d'un État. C'est impossible. Même lui-même, s'il est raisonnable, il le sait. Donc ça, c'est un élément. Écoutez, le deuxième élément, c'est que ces élections-là seront importantes parce que là, actuellement, la Guinée est en train de faire un recensement de sa population. Et je pense que c'est sur la base de ce recensement-là que les électeurs, on va savoir qui peut voter et qui ne peut pas voter. Parce qu'il faut se rappeler que dans une vidéo précédente, je vous avais dit que les Guinéens, pour la plupart des Guinéens, beaucoup de Guinéens ont refusé d'aller se faire recenser. Et ça, c'est extrêmement dangereux parce que s'ils refusent de se recenser, on ne les considère pas comme des citoyens guinéens. L'État, du moins, l'État guinéen ne les considère pas comme des citoyens guinéens. Donc, ils ne pourront pas voter. J'avais dit dans la précédente vidéo aussi que si vous voulez pas avoir de problème en Guinée et que vous êtes Guinéen, allez vous faire recenser parce que on a bien vu les lignes ou bien les recommandations du ministre en charge du recensement et tout. Je pense que c'est le ministre de l'Intérieur. Donc, il faut savoir que tout s'enchaîne, tout est lié. Le recensement, c'est pour mettre en place une base de données guinéenne fiable pour savoir qui peut voter, qui peut pas voter, qui est guinéen, qui n'est pas guinéen. Le deuxième élément, c'est sur la base de ce recensement-là qu'ils vont établir la carte électorale. Et sur la base aussi, et aller au référendum, et sur la base de ce référendum-là, avec les modifications constitutionnelles, M. Doumbouya pourra se présenter aux élections présidentielles de décembre. Donc, tout est lié. Les élections présidentielles de décembre, je pense que pour un Guinéen éveillé, on peut dire que les élections ont déjà commencé. Mais Ce que je déplore, c'est l'absence d'une opposition organisée, l'absence d'un opposant qui peut faire poids pour avoir ne serait-ce qu'une compétition qui va, voilà, qui va aiguiser les appétits des observateurs. Mais malheureusement, on ne l'aura pas. Cellou Dalein Diallo n'est pas un opposant. Je pense que c'est un touriste sénégalais qui s'installe au Sénégal. Donc, dommage, on aurait pu avoir des élections où il y a du suspense et tout. Et malheureusement, en face, il y a un vide. Un vide. Bon, Guinée. Haray on nani, oɗo ko Sénégalais joni, ka o holli président Cellou Dalein ko touriste sénégalais, parce que, un, leader jon sustaaka hewtude ka leydi mum. Quand on se rappelle, Ousmane Sonko avait le même problème que président Cellou Dalein, mais lui, il a assumé. Kono sa woli ɗum ɗon, nana Guinéɓe goo no inna, ye Sénégal e la Guinée wana gootum, démocratie wana gootum, mais à bas la manipulation. Bon, oɗo ko Sénégalais joni, ndaarɗo situation la Guinée on, suɓi wowlugol goonga kan, ko tawata, bien sûr, buy e mon no huli waɗugol en face wowlugol ka goonga ɗo, ay ɗon anndi, hannde buy no ɗo sa wowli goonga kan, haray ɓe innay ɗa woni contre tel ou tel. Mais hannde, alhamdulillahi rabbil alamin, e waawi faamingol ɓe innocent ɓe, wonanooɓe gideede e hoore fenaande, ɓen ɗon waawi anndugol ko honɗum woni goonga, ko honɗum woni fenaande. Ɗum ko alhamdulillahi rabbil alamin. Donc, oɗo nani ko holli ko. Kadi yo on anndu, min tigi mi wolaniino ɗum, min président Cellou Dalein, Alpha Condé, Sidya Touré, ɓe participata e ɗi élection ji wondi arde ɗo. Ça, c'est clair. Hay Lansana Kouyaté participata. Na min wowli ɗum. Ko général Mamadi Doumbouya, dans un discours ko wanno face à l'opposition, o wi'i, tous les anciens premiers ministres vont plus diriger le pays. Ɗum kadi no laaɓi pos. Na mono mana. Anndi onon on nanay huunde saluɗon faamude. On nanay huunde saluɗon nde faamude. Ele ko réel ko général Mamadi Doumbouya woli kon. Ko Allah suɓi jonni mo laamu, okki mo doole. Alhaali on no duwa on faaminde piiji ɗin. Ko général Mamadi Doumbouya yewti kon, o wonaano dans le paquet, o yaltuno few, o haalani en ko woni kon arde. Ko on suwa o analyste jo écrivain jo wi'eteeɗo Ceerno Mo Nenen Bo, o feƴƴi e o radio Espace, o inni général Mamadi Doumbouya no mari ko wiyetee kon agenda caché. On anndi yewtere e faamu ko piiji ɗiɗi. Buy faamaano nden ñande ko yewtaa kon ɗon. Mais informez-vous. Ɓee ɗoo tato taw on piiranɓe fii participation élection. Jooni non dans un fort piège, Aliou Ba kadi participata ka élection présidentielle ɗo. Min naali non parti makko no waawi participude si no faala, s'il avait notre leader. Mais kanko Aliou Ba o participata. Sina hara o participa e élection en prison. Parce que nane moƴƴa ɓenni on fin d'année décembre 2025, ɓe waɗa élection présidentielle on. Le 21 septembre, élection ji ɗin fuɗɗoto législative on. Mi nani woɓɓe non ena wo 45 jours no fanɗi. Ɗum ko haaju mon. Kono anndi si recensoto e si recensotaako. État on haccaaka e ɗum. État on ko waawi ko addugol machine ji recenseteeɗi ɗin e muɗum. Kono on anndi si tawi e recensoto ma si recensotaako. On faami? Ɗum ɗon ko onon anndi, wanaa min. C'est vous qui sait. Voilà. Ko onon anndi si recensoto e si tawi recensotaako. Donc, ɗum ɗon, ça dépend de vous. Ça dépend de vous. Ko onon anndi recensement mon on, si tawi ɗon wakkili e si tawi on wakkilaaki. Kono non, si tawi on recensaaki, si tawi on recensaaki, haa jour on hewti, haray ko problème on. Accee nan, mi heɓi ɗo appel wonɗo très important. Je vais prendre cet appel. Attendez. Allô? Ne quittez pas, hein. Attendez. J'ai eu un appel important ici que je dois répondre vite fait, là. Minute, ça vient d'en haut, là. Attendez. Excellence. Mon cher, comment tu vas? Ça va, là, je suis en direct, je vais vous rappeler, hein. D'accord, il n'y a pas de souci. Merci, à très bientôt. Bonne continuation. Ok, merci. Bon, vous savez, nous, on est en haut. Bon, rappelez-vous, chers Guinéens, ko wona ko yewteede fii leydi men ndin, Ko yo on anndu hannde, wata on wattu hoore mon yimɓe komooɓe. Wata on jaɓu waɗugol hoore mon yimɓe ɓaawo ɓaawooɓe. Tawtinee hoore mon e principeji fokkutuɗi ɗin. Ko ko wona yewteede ɗoo fii o base de recensement. Wakkilee yahon recensoɗon ko fii yeeso, wanaa fii hannde. Si on yewteede non, woɓɓe faamiray ɓernde, woɓɓe jaɓataa faamugol piiji ɗin no ɗi duwaa yaarude non, parce que alhaali on haray hino nervini ɓe. Min ni on gere politique wanaa ɓernde, ka hakkil. Ɗum ko ko calcultee. Politique o wanaa ɓernde waɗirtee, ko stratégie. Jooni non, si tawi stratégie mon on ko wi'ugol, "Menen men jonnaaka laamu," a yahara ɗum ko ɓeyngu mon. Non, non, non. Laamu wanaa leñol jeyi. Laamu wanaa leñol jeyi laamu. Laamu, c'est pour les lions. Ngayuuji ɗin laamotoo ko aduna on lutti ɗoo haa o lanna. Itti ɗoo haa wuutungal ngal wuttee. Ko marɓe doole ɓen e marɓe faamu ɓen e wawɓe fenaande ɓen, ko ɓen laamotoo. Faalaaɗo nunɗal maa diina woo yaha e Makka, ɗaɓɓa ton hôtel, waaloo ton haa maaya. Ɗum kadi non naa Makka fow de, mi anndinte tun woni. Hannde, le plus important pour nous et pour nos compatriotes, ko a duwa ɗon kon faamude e faamineede e ko fewndi kon. Ko wattangol yila e alhaaliiji wonɗi arde ɗin ka leydi men. Parce que wata on jaɓu ɗin ɗon wattiree ɓaawo. Hannde non lannete live men on, ay minitiiji ɗin ko woɗɗiiɗi. No luttani ɗo 14 minutes mo waten yewtugol. Arten non e o fédéral UFDG wonɗo Kankan. Ah, bappa. Ɗon non ko ɗon. E informez-vous. Hino ɗo mawɗo. Hino mo. Buy nani innde makko. No anndi ɗon non Kankan. Hannde Fodé Oussou Fofana wanno yewtere. O inni fédéral on Kouroussa, fédéral on Kankan, fédéral on Sigiri. Wo ɓee ɗoo o ittii ɓe. Kono so o annduno, o wowlataano ɗum. Kono fédéral Kankan on wi'i, ay ɗon ko entre Maninka e Maninka. Si tawno ɗum ko Pullo Fuuta wowlunoo ɗum ɗoo hannde, haray kala ko yiilornoɗaa e Facebook e TikTok, a tawi ko fii makko wona wowleede. Kono ay ɗoo ko Maninkaajo wowli. Jeyaaɗo Kankan. Non, Fulɓe, non, ɓe UFDG Fulɓe ɓen susta wowlude. Meeɗaama wi'eede Pullo Fuuta ko mo anndi yawi. Ko hannde non laaɓata. Oo ɗoo ɓe waɗi leeter, ɓe inni ɓe ittii mo. O wi'i o kanko o seeki on leeter, il reste Denis maire et meilleur fédéral de l'UFDG à Kankan. Wo si no saati yahugol acca mo, ko Fodé Oussou Fofana e président Cellou Dalein, kanko o buusata. O wi'i non si ɓe hutii, yo ɓe nomi fédéral jo Kankan ɓe ndaara. Si tawi ɓe hutiti ko wowli kon. O anndi o mémorandum windanooɗo ɗoo, mo ɓe raɗorno Justin Baba on, goonga kan fuɗɗike feeñude. Goonga kan fuɗɗike feeñude. Mi ɓooyi on wi'ude ko nafa kan wulletee, ko faatunde nden faabetee, ko denna boo on dennetee. Awa si feƴƴii ko labetee ko yo kaanu. Ko ɗum ɓe wi'i sa fesi yaray a kaani ko labaɗaa o. O neɓama wolaneede ko ko muuma suddaa ɗoo ñande goo ɗum suumitete. Jamaa on anndinee ko honɗum woni nder ton. Kanko o fédéral ɗoo wi'i, wo UFDG ko noddetee o ko fii feragol kaaƴe, ko fii lancugol piiji, ko fii piiro, ko fii yennindiro. Min naa mi wowli, mi fillitoto woni ko o wowli kon. On faamine? Mi fillitoto woni ko o wowli kon. Voilà. Fillitoto woni. Sa filliti ko goɗɗo wowli, haray hino windi. Hannde non, ɗum ɗon lanniiɓe maapinde. Parce que mi haalanno on ko ɗoo e septembre. Haray UFDG on ɓe gayniri. Ndaare hannde ko feƴƴi ka première instance de Dixinn. Ɗon anndi véridique on, véridique on ko hannde feƴƴayno entre maɓɓe e ministre Ousmane Gawal. Ɗum laataaki de. Anndi ton non UFDG ko balɗe 45 jonnaa fii yo ɓe waawu waɗugol référendum. Mi sikki jooni ko balɗe lutti. Ministre d'administration o wi'uno si tawii ɓe waawaano waɗugol ɗun ɗon, n'est-ce pas? Ɓe inni si waawaali waɗugol ɗun ɗon, haray UFDG mooɓay clique kala ko maɓɓe on ɓe yaha. Few! Dans les institutions normales et régulières. On suma non, Ousmane Gawal hendo ko wiyetee kon agrément makko on, ay déjà mi sikki tun o heɓi agrément. Mono faala adhéroya ɗon, mono faala acca ɗon. Ko si tawno on jaɓuno faamu ɗon, taw ton. On faami? Donc, rappelez-vous, véridique ñaawoore jonnutugol nun ko hombo mari goonga. Ko hannde ɗun waɗaynoo ko premier instant. Wo sabu cérémonie d'avocat wonnooɗo waɗde, wo ɓe dirtini ɗun ɗon UFDG waawataa hendaade véridique maɓɓe on. Seede ɗun ko goonga, mi holla on ɗoo Reflet Guinée no waɗani en ɗoo rappel, tawoowo Guinéɓe ɓe no duwaa heɗitaade ɗun ɗon fii yo on anndu ko wonaa kon wooleede ɗoo, wanaa ko hottaa, wanaa kadi ko hoccaa tun wowlaa. Donc, ko ɗun waɗi si mi holli on ɗun ɗoo, waawon faamugol, anndi ton, so fay, haɗay ŋas, kala annda kon no yaarata, jentitee ɗoo. Devant le T. Mesdames, Messieurs, bonjour. Heɗitee ɗoo. Nous sommes devant le TPI de Dixinn, le tribunal de première instance de Dixinn. Ce tribunal devrait rendre ce vendredi 16 mai 2025 une décision importante pour l'Union des forces démocratiques de Guinée, le parti dirigé par Cellou Dalein Diallo, dans le bras de fer qui l'oppose à Ousmane Gawal Diallo. Vous savez que l'UFDG a décidé donc d'exclure l'actuel ministre des Transports et porte-parole du gouvernement de ses rangs. Une exclusion que Ousmane Gawal Diallo n'a pas du tout digérée. Il a fini par saisir donc le tribunal. Ce tribunal donc avait rendu une première décision, un jugement par défaut. L'UFDG a très rapidement, à travers ses avocats, contre-attaqué cette décision durant donc plusieurs mois, hein, et cette affaire était en débat ici au TPI de Dixinn. Eh ben, la décision devrait tomber ce matin, mais sauf que dans le Grand Conakry, les audiences donc ont été renvoyées donc à cause de la prestation de serment des élèves greffiers, des auditeurs de justice. Donc une cérémonie qui a eu lieu aujourd'hui donc à la cour d'appel de Conakry. Donc en raison de cette prestation de serment, l'audience donc n'a pas eu lieu ici au TPI de Dixinn. Mais il faut dire que c'est une décision qui est très attendue et qui aura des conséquences sur l'UFDG, parce que vous n'êtes pas sans savoir que l'UFDG, donc le congrès de l'UFDG, reste donc accroché à cette décision de justice. Vous savez que la justice avait ordonné, a d'ailleurs ordonné à ce que tout le processus donc soit arrêté jusqu'à ce qu'il, donc le tribunal rende une décision dans cette affaire-là. Donc c'est une décision qui aura donc un impact, hein, sur l'UFDG. En tout cas, l'UFDG estime que selon elle, donc, le droit sera dit. Et en tout cas, le parti dirigé par Cellou Dalein Diallo est confiant parce que selon donc le parti dirigé par Cellou Dalein Diallo, toute la procédure a été respectée en la matière, donc la procédure d'exclusion d'Ousmane Gawal Diallo. Mais de son côté, hein, Ousmane Gawal Diallo est clair, il ne cesse de le marteler dans les médias. Les textes n'ont pas été donc respectés selon lui. Il y a eu donc vice de procédure. La procédure n'a pas du tout été respectée. Ben, le tribunal de Dixinn a la charge donc de départager les parties donc dans ce feuilleton judiciaire, dans ce bras de fer judiciaire. Nous apprenons donc en principe, finalement, la décision interviendra la semaine prochaine. Eh ben, les deux parties donc restent accrochées plutôt à la décision du tribunal de première instance de Dixinn. Bon, haray no nanirɗon non. Andi mi haalani on toujours. Mi haalani on. On va essayer de bannir certaines personnes qui se fatiguent sur notre page. On va les aider à quitter. Voilà, nous, on s'en fout de ça. Ce que les gens pensent là. Connaisseur connaît. Donc, min mi haalani on, si on ari, on détesti ko woni ko page an, ko min mi walla on potto ɗon, ɗuyto ɗon hakkunde amen. Moi, je vous toujours dis ça. Min ni on ɗo, vous n'êtes pas le bienvenu. Ta dérange on. Ne soyez pas des personnes, n'est-ce pas, qui sont pas concrets dans vos idées. Voilà, moi je sais ce que je fais. Laissez-moi avec ma page. Si ça vous dérange ce que je fais, quittez. Si on quittaali, on waɗay ko metti tun, mi ñoƴƴana on direct. Ni tun watta tak et vous quittez là-bas. Min miɗo wi'i sere mon on poro. Je vous avais dit ça avant aujourd'hui. Mi wi'i sere mon on ko poro. Ani andi, c'est-à-dire ɗo yurmude ɗo ŋaɓɓiti on forsay lan. Min ni on welataa lan. Mi haalaniino min ni jikku mon ngu mooɓe clique kala ko mon on yahon. C'est pas grave. Moi, je compte pas sur vous. Laissez-moi avec mes idées. Bon, chers Guinéens, chers compatriotes, haray ko pitawun kun hutiɗaa wo, ko ɗon ɓokko haɓɓay kuma kon yaltata. Hande, ɓe waawi faamude, Usmaani Gawal nano ɓe miijorno non de. Jonno fii congrès aroowo ɗo on, min ko mi toroto ministre d'administration territoire on. Parce que RPG, UFR, UFDG, ɓee ɗo déjà ɓe participata élection présidentielle. Ɓe waawi participude o ko si ɓe ɗowti président de la République on. Ko ɗum ɗon tun ɓe mardi moyen participugol. Parce que ɓe waɗi ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo fow. Ko kamɓe tun woni wonde opposant, konkira o inna ko opposant, kamɓe tun. Guinéeɓe goo kay no mari droit tawtugol. La Guinée wanaa fii kamɓe tun créana wonugol opposant. An e hoore maa aɗa waawi créande hoore maa parti politique. Kaari no waawi, kaari no waawi. Chacun peut faire. Donc, wanaa fii ɗa mari magasin hatta goɗɗo goo uddita magasin. Donc, ɓee ɗoo ɓe waɗii ɗoo duuɓi buy, hiɓe ɗoo depuis 2007 haa 2025, ɓee ɗoo ko ɓe opposition, ɓe yaw ɓe fowtoyo. Ka, Cristiano Ronaldo alaa ko suwanaali Real Madrid. Kono hay saa'i on yoni, o yawno o fowtoyi. Lionel Messi, o suwani Barça, alaa ko suwaali. Kono hay o ronki, o yawno o fowtoyi. Ɗum ɗon ko obligatoire. Si tawi joueur jo on ronki, ko ma o yaltine goɗɗo remplace mo. Fewndo ni ko fii Lamine Yamal wona woleede ka. E Kylian Mbappé. Awa ko non kadi politique on fewndori huunde nden fow e période ji mum. On faami? Haray sukaaɓe ɓen, ko ɓe wattan yila. Allah okki en président jeune jo, président jo faamuɗo, président jo yiɗɗo sukaaɓe ɓen, Général Mamadi Doumbouya. E ko mi toroto on, avant que ça soit trop tard. Yahee recense ɗon fii on waawu votude. So on votaali kadi, jogitee carte je mon de recensement on, ko waawata on anndingol Guinéen ɓe ɓen, haray ko on Guinéen ɓe, ko ɗon jeya ɗon. Haray ko watte muɗum, piiji buy hino préparé de leydi ndin. Haray ɗen tori jama on kadi yo ɓe wakkilo fota, soodugol tikeeji ɗin fii concert Sayfon Balde on, ɗum ko le 7 juin 2025 au Casino de Paris. Haray fof no noddita, eɗon anndi Sayfon Balde hannde mo besoin ni e soutien la Guinée fop. Tikeeji ɗi 35 euros ɗin, ɗin ɗon ɗon anndi ɗin ɗon kadi lanni, 25 euros on kadi lanni. Haray jama on na accugol haa ñalaande nden hewta, inna no soodude ticket. Parce que si tawi on waɗi ɗum ɗon, on aroyay tawon e woni trop tard. Allah dandu non a iwde e ville goo, ara haa e ville, tawa a waata naatude. Haray jama on kadi ko yo wakkilo ara law. Argol ngol law, c'est très, très important pour tout le monde. Hewtugol ngol law, tawee law, no ɓuri moƴƴude e attagol, sakkitagol, heɓa ko metti, hara waawataa naatugol. E voilà, ni kadi sukaaɓe goo no inna ɗo o yahi yiidugol e manager jo Sayfon non on inni ɓe no ɗaani mi ɓe desira photoji au niveau de TikTok. Pullo Fuuta yo terto ɗum. Ta waɗan goɗɗo fii yo wonane reconnaissant. Waɗu golle ma ɗen, hara ko ka ɓernde ma iwri. Hara soutien on ko ka ɓernde iwri, wanaa ka haala. Anndi yimɓe ɓen, ko ɓe waɗiranta ma peut-être ko fii ya wono reconnaissant envers maɓɓe. Ɓe wi'i golle moƴƴe ɗen reconnaissay hoore mum. Naa goɗɗo waɗanta ko hoore ma. Soutenugol Sayfon Balde, c'est normal aujourd'hui. En alaa fayda ɓuri makko ka leñol men e wonɗo yeeyde culture on télé la Guinée ton. Kono si tawi mi yi'i ɗon waɗa siga ɗum, haray c'est déclasse, wanaa huunde labaande. Onon ɗo yon soodu tikeeji ɗin ko yon ari non sabu on yiɗaali manager jo makko. Na fo yiyata lanɗo on. Buy no wolde fii lanɗo on, kono fo yiyataa mo. Donc ɗum kadi ko wattangol yila moƴƴa moƴƴa, parce que a yon sikkude haray piiji ɗin no weli fii, hein. Donc naa mo faalɗon yi'ugol o yi'o ton, aduna on feƴƴi ɗon. Jama on no duwa heɓugol ko wiyetee kon esprit large, waawon faamude piiji ɗin no seedi e ko wowletee kon. Donc mo kala e kala mum e giɗo mum, Ko wakkilagol kala ka wontiri, anndi ton, Paykun Saare no ɓaawo mon. Inchallah, tous les jours, si tawi ɗen ka studio men ɗo, en waaway waɗugol live mo 1 heure de temps 30 minutes. Ber waɓɓe ɓen conflit, sen kufi live on. Ɓe yaha ɓe annda ko njelo ndaari. Faamine, inden ɓe tun, ɓe ɗuytu moneeji ɗin, ɓe ɗuytu moneeji ɗin, moneeji ɗin no sonji ɓe. Faamine. Haray ber humpaaɓe ɓen, fewndo ɗo ni 15 000 personnes no ndaarude en. E si kupaama, on yahay ndaara non ɗon hoore mon. Wassalam. Ciao, ciao.